Үтүө күнүнэн Ольга Дмитриевна Федорова аатынан киин библиотека, киин модельнай библиотека ааҕааччылара уонна бу биһи библиотекабытын кытта доруобуйанан хааччахтаах көрбөт дьоммутун кытта тэҥҥэ үлэлэһэр общество чилиэттэрэ, бары салайааччылара. Бу алтынньы 15 күнүттэн сэтинньи 13 күнүгэр дылы Үрүҥ торуоска акцията саҕаланна. Онон биһиги библиотека үлэбит-хамнаспыт бу күннэргэ сүрдээҕин бара турар. Ол курдук көрбөт дьоммутун, харахтарынан мөлтөхтүк көрөр дьоммутун көҕүлүүр, кинилэри дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарар, кинилэри көҕүлүүр сыалтан икки улахан күрэхтэри ыытан олоробут. Ол курдук Өбүгэм үөлэх маллара диэн уонна хоһооммун иэйиибин хоһооммор эттэрбин диэн хоһоон айааччылар күрэхтэрэ тэриллэн бу күннэргэ WhatsApp уонна Instagram группаларга тарҕаныаҕа. Уонна бу кинилэр күрэх түмүгэ 22 чыыһылаҕа биһиги уруккуттан олоҥхо ыһыаҕар олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэтария олоҥхо Кирилл Никитович хабыр киссилэ хабыт бэргэн бастакы чааһын кинилэргэ анаан тифло спектаклынан туруорбуппут. Онтуойбут дьэ иккис чааһын көрдөрөр үөрүүлээх күммүтүгэр кинилэр ити күрэхтэрин түмүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга тутуохтара. Уонна оттон Бу Үрүк торуоска диэн Белая трость акция хантан кэлбитэ диир буоллахха, бу хас биирдии көрбөт киһиэхэ хаамай бу туттар мала торуоската буолар. Бу акция аан маҥнай олох суох эрдэҕинэ 19 үйэ саҕана көрбөт дьоннору уулусса сылдьааһыннара, дьон быыһыгар сылдьааһыннара, дьалхааннара улахан дьон болҕомтотугар кыайан киирбэккэ кинилэр олус эрэйдэнэллэр этэ. Онтон ол иһин бу кэлин элбэх техникалар баар буолтарын кэннэ дьон-сэргэ хапсааһыны уулуссаҕа элбэҕинэн да эбэстэн араас дойдуларга араастык бу бэлиэ тутталлар да көрбөт дьоннор ол курдук кыһыл флажогунан да хаам туттан хаамаллар этэ. Сорохтор бу Англияҕа Англия, Франция диэки туох араҕас материалга хара точкалаах бэлиэни туруораннар, оннук бэлэгэр баананнар бээлэр көрдөрүнэллэр этэ. Онтон ол кэм кэнниттэн кэлин бу бэс үйэ хаҕана 1925 сыллаахха Британия фотограф уола Джеймс Бикке диэн фотограф киһи улаханнык хараҕыгар инвалид буолан баран дьон-сэргэ кинини бэлиэтии көрбөттөрүттэн кини элбэх эрэйгэ эрэйдээхтик сылдьарыттан сибээстээн үрүҥ торуоскатын ылла даҕаны маҕан кыраасканан соппута. Ол онтон ыла саҕаланан дьэ араас дойдуларга барыларыгар тарҕанан Европаҕа тиийэ кэлэн итинник үрүҥ торуоска дьэ акцията диэн кэлин бу олох хойут саҕаланан барбыта. Арассыыйаҕа үрүҥ торуоска 1987 сылтан бэлиэтэнэр буолбута бу акция быһыытынан уонна бу дьэ акция кэмнэригэр кинилэргэ бу туох бырааһынньык даҕаны туох да буолбатах бу кинилэргэ болҕомто уурааһын кинилэри дьон-сэргэ дьоҥҥо-сэргэҕэ биир тэҥнээҕин курдук көрөллөрүгэр диэн внимание ууралларыгар болҕомто ууралларыгар диэн бу акция тэриллэр буолта. Бу биһиги улуустааҕы киин библиотека кинилэри кытта көрбөт дьоннорбутун кытта сүрдээх ситимнээхтик үлэлиибит. Ол курдук биһиги кинилэргэ анаан саала тэриммиппит. Бу саалаҕа араас техническай оборудование барыта толору кэриэтэ баар. Ол курдук улаатыннарар типа тапаас диэннээхпит, компьютерная полная эмиэ кинилэр үлэлэригэр компьютернай техникалаахпыт, тифлоплеердээхпит, улахан шибынан суруллубут кинигэлэрдээхпит, брайлевскай кинигэлэрдээхпит, флеш-картанан уонна кинигэлэрдээхпит. Ону таһынан баһаамай үчүгэйдик ситимнээхтик биһиги көрбөт республиката көрбөт библиотекатын кытта тэҥҥэ үлэлээбит. Онно. Кинилэр досуг диэн үчүгэй эмиэ WhatsApp группаны тэрийэннэр элбэх уус-уран кинигэлэри ааҕыллыбыт кинигэлэри ыыталларын биһиги бу көрбөт дьоннорбут группабытыгар Сырдык ыллык диэн группаҕа Үөһээ Бүлүүгэ күн аайы уончалыы, биэстии кинигэни ааҕа сыталлар истэн. Ону таһынан бу биһиги библиотекабыт иһинэн эмиэ аудио кинигэ оҥорор буолбуппут. Ол курдук эмиэ сахабыт литературатын кэпсээннэрин хас даҕаны олох элбэх кинигэни классиктары ааҕаммыт кинилэргэ ыыталыыбыт. Ону таһынан биһиги библиотека Тифло спектакльлары туруорбут олох эмиэ ыраатта. Ол курдук кинилэргэ биһиги бу олоҥхобутун даҕаны бу олоҥхо ыһыаҕа буоларынан ордук таһааран эрэбит уонна бу классиктар суруйууларыгар хас даҕаны типа спектакльлары Дьокуускайга тиийэ көрбөттөр библиотекаларыгар баран көрдөрөн турардаахпыт. Онон бу эмиэ сотору диэкис чааһын таһаара сылдьабыт. Кирилл Никитович Никифоров Хабытта Бэргэнин иккис чааһын. Онон дьэттон бу тэрээһиммитигэр ыытылла тэрээһиннэрбитигэр биһи көрбөт дьоннорбут кэлэммит ол типа спектакли көрүөххүт диэн уонна оттон эһиэхэ библиотека коллективын аатыттан доруобай буоларгытыгар, чөл буоларгытыгар, инники эрэллээх буоларгытыгар ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Раиса Григорьева Хонон турдах аайытын хором тупсар, киэркэйэр, саҥа детсад оскуола спортзала дьэндэйэр. Холкуос сопхуос саҕаттан хортуоската аатырар, хоһуун дьоно-сэргэтэ хором аатын ааттатар. Хонук аастын, сыл аастын, хоро сайда туруоҕа, хоһооннорго ырыаҕа хоһуйуллан иһиэҕэ. Сайдыы саҥа саҕаҕа санаа хоту салаллар, кэлэр кэмҥэ хорону кэрэ кэскил кэтэһэр. Захар Дмитриев Баһылай Көрүмэ Баһылай, Күөйүмэ Баһылай, Үүмүмэ Баһылай, Үөрүмэ Баһылай, Кэтээмэ Баһылай, Кэлимэ Баһылай, Күүтүмэ Баһылай, Көрсүмэ Баһылай, Моһуоктаама Баһылай, Муокастаама Баһылай, Кууһума Баһылай, Куттаама Баһылай, Сыстыма Баһылай, Сыллаама Баһылай, Моһуоктаама Баһылай, Муокастаама Баһылай, Тарбаама Баһылай, Таптаама Баһылай, Көбүтүмэ Баһылай, Көҕүйүмэ Баһылай. Ойон кэлэммин тэлгэһэбэр, оҕо сааһым тиэргэнигэр, тиэрэ кэлэн түһэммин, сытабын күөх халлааны одуулуу, ол халлаан ырааһыан, ырааһыан күөх да күөх, күөх окко таалалыы көччүйэ көҥүллүк тыынабын, сыырбын төкүнүйэн түһэбин, иҥнэбин күөлүм кытыытыгар, аҕам далаһатын төбөтүн атаҕым таарыйда соһуччу. Бу манна барыта оҕо сааспын санатта, ити турар хомус ото убаабытыан уйадыйда сүрэҕим. Хойуу лабаалардаах хатыҥым кууран-хатан кыччаабыт, хас кыһын сайын ааста, хаахынаан тыаһаата нүһэрдик. Далаһабар хормуоскабын оргууйдук, наҕыллык чумпутук тардарым, сылаас ууну атахпынан чаллыы оргууй бигиирим. Аастаҕа түргэнин оҕо сааһым, аас ньалаҕай күөх тыам, күһүн бэлиэ эргийбит. Василий Еппяхов Сэмээр сыппыт сэтинньиби сылаас хаарын түһэрэн, суолун-ииһин көннөрөн, сырыыланан сырбайда. Алаастарын аартыгын алаадьылаан астатан, айах тутан аһатан, айаннатта суһаллык. Ыраах-чугас дьоннорун ыҥырталаан ыалдьыттатан, кэрэ кэпсээн күөдьүйдэ, күлүү-салыы ньиргийдэ.